tu ba lo lagi lo ho pen. Ana poisa komat bikok ko la. Secretary pocket ke thap so dia kan la. Ko-an abang ari la. Vang-iknon ko ma ho. Yo, puyo. Ko puyo. Lapen lintho. Thong atong. Dak nelitum Maharaj Terong Aron. Nelitum kachinghon nai. Tisso sangho mate rong asar, alangli men ke Rambor Tisso, alangliphan ta. Lapen dolang ma komane arong asar. Lasi rong asar ma. Jongsi tongdun. Pinu ke, odola pulo. Alim, neli kangpulo pusi neli ahin pen pangdak ponlo, lapen la horbong arnam kipu ponji pu aphan sitame nanglitum along pen hirjume lapen apor chohang-iklo. Kardom. Lasi, labangso horbong arnam pupe aphrang aphrang, lasi ako pachini thupo, ilitum ladak kachinghon nai, longri. Committee atum aphan sitame, lapen dak chetong rapet, kadokave korte ingjir, pi aphurun, po aphurun, korte marli kadokave aphan sitame, neli ahin pen kachoro lapen ning kangsam akardom puthot pajir thu-iklo. Ilitum ahokpet aron barim kirim atum angbong pen, ilitum pining Rongker karkli aningkanvang sitame ilitum klembom jambom angbong pen, ning arong aje pen, kaike katalon lapen ke isi Rongker ahut sitame aning arong aje chipinangji pu nanglitum dak so avar ahin pen sitame kaike kechepaklang ason pining kan nanglitum la-an akiduk kisung angbong pen sitame nanglitum ingtonte pin pen kaike nanglitum keklem kedam kechepaduk labangso aphuthak ke neli ahin pen nanglitum kadokave aphan rat atum ta puthot choro thulo. Lason athaksi kevangji aningkanvang sitame ilitum ansose labangso aron barim sitame kapangtang ponji aphan lapen ke ilitum labangso than thili kemesen along anuttin sitame kacherap kachetodun verji aphansi neli ahin pen choningrilo lapen ning kethelo. Ilitum chepaduklo pulotangte klemdam rapet rat kacherap kacheto pen apot kechunchedetji alam ave. Asitin akam sitame rat kacheto pen kechunbomji, kevangji angbong sitame ilitum angbong mesen mesen akam keklem sitame pachunpon thekbomji. Nanglitum sorkar ahin pen kaprek avarsai kerap avepin sitame pini labangson son thakthak amei along sitame isi thek lang lapen kadokave arat aphan isivet along klam along ning arong aje pen kacherap mane pini ason son amei kepadolong ke neli ahin pen ke nanglitum aphan nangchurore un-e lapen isi mesen nangtheklo. Lasi neli ahin pen sitame kedamtang an nangcherap pi nanglitum kacherap avarsai nangpithek apot chorolo, kevangji aningkan sitame nanglitum along kaike keduk kesung lason thakthak aprogram along nangcherap todun verji aphansi nanglitum chak nangji. Lahelo itum dak Karbi chot kali, kaprek kaprek akhei sitame pini ason son athai aprogram along ke ilitum than thili karkli labangso ring arong aje pe kachipi along tebok terai kaprek kaprek akhei kedodun sitame nangcherapdun kachetodun nangthektheklo. Lake isi akemesen nangtheklo. Ilitum aron barim sitame ansose kapangtangji aphan alanglitum sitame isi isi pen nangkacherap nangkachetodun. Lun non son lun kan malin non nangkacherap nangkachetodun nangkelangdun ardi nangkapidun sitame isi akemesenlo pusi neli pudam kangtung. Lasi neli pajirmi dam ong-elo, ilitum kelun kekan le langpon lonang. Sitame neliphan isi kelun kekan labangso lun kan malin kangpu arpu nangtenglak ajoine nanglitum athengno neli isi hini neli ning amatha ason nanglitum aphan nangchethan nangchimum tekang apot ning chethelo ning cheronglo apot pithek apot lasi neli pajirmi dam ong-elo. To chorolo nanglitum kadokave aphan sitame. Lapen dak kadokave, pini nelitum mate ladak Langpher ahavar along Kangkilangso labangso Inghi arong along than Rongker aphan aningkanvang ason thakthaksi pining sitame labangso Lunkan Amalin kalon ponlo. Lasi pining an alanglitum dak ningkan 12 plengtanglo. Lasi la ningkan 12 ke aningkanvang sitame dak kadokave arat tibok tara, kaprek kaprek akhei atum pen chenglok dak chetong rapet rat kadokave atum cherap chetu pensi aningkanvang sita pachunbomlo. Lasi pining voiphit sitame dak kadokave arat cherap chetu pen Than Rongkhang Karkli amen pen pini Lunkan Amalin sitame padoponlonglo, mepik alamlo, chorolo. Ladak ongdung arat ketheklong pen mane isi ning kangsam ning karong do. Athe Karbi aron barim sitame ansose kepangtangji aphan labangso dak Kakilangso labangso Inghi arong arat sitame alanglitum ta kaike alanglitum kengkam chijorponbom dambom along pini labangso Lunkan Amalin kepadopon pen dak rat kacherap kachetu dun sitame isi angthek mesen theklong pen ning arong choropiklo lapen ning aronglo. Kadokave aphan sitame ansose labangso aron barim aron kepangtangpon thekji aphansi neli ahin pen tame choningrilo lapen kadokave ta ansose keklem kedamponji aphansi ning chethelo. Kardom. Lasi piningve, piningve nangtum abangke abitung maname nangdun pen nangchorolo, nangtum mesen mesen athe ladak nangthekdunlong pen nanglitum labangso lam alun atemo keponji aphansi nangtum nangdunlo. Lasi neli ahin pen ke than-e bonsita nelitum dak Kangkilangso aklam along ke nelitum rong asar rup asar pen chenglok kadokave nelitum chelang lapen kethe keding atum nelitum aphan nangcherapdunsi piningve nelitum ta pachunlo, aningkanvang tame nelitum pachunponbomlo. Lapen nelitum arleng kethe atum mate anuttin tame rong asar rup asar pen chenglok, Longki Bey tame penang cherapdunlo, ilitum a-EM akehai non Madhuram Lekthe tame cherapdunlo. Lapen nelitum kopi apotsi piningve ke kechopha pon thuma do nelitum ke non ako ilitum ke jilo philo vuku vuki tame ilitum ke kenangsot aphan rong asar pen chot kali, nelitum ke kurusar kolaksar aphan ta chehang lapen nelitum ke kenangsot kethu keman u along tame nelitum ke charhepi abong ta kenangsot, lasi alangtum aphan nelitum chohangpon. Lasi pini ladak ke nangchetongdun kadokave rong asar rup asar pen chenglok, kebi kethi aphan tame sarpo sarpi pen chenglok aphan neli ahin pen dak laso bangso amei along nangchetongdun thek apot lapen choro ta un-e pen ingsamjin pen chunpot pu pusi neli arnam pharo hirjume Karbi kurpho Karba kurpho lapen aron barim hirjume hangsi puthe pithe sumthe amen hangsi neli lam ansing tongkok. Nelitum ke pining pen ningkan 12 lo, ingdeng 12 lo ke Lunkan Amalin, mane Rongker Lunkan Amalin pu dak Kangkilangso mate Recho Hidi Kangkilangso aklam along nelitum laso abang padolo lapen ako kapadothuji mane Karbi, ilitum Karbi Honghari atum ke, ilitum ke choarkli chophiji atum ke la ri vomut bokan mesenlo pusi. Lasi nelitum ining arong aje chepilo, lasi ako aningkanvang ta ako kapadothuji aphan. Laso abangke nelitum kaita chesikponbom lapen nangkacherapdun atum alanglitum dolo, EM ta dolo, non Madhuram Lekthe pen chenglok, nelitum dak Longki Bey alangli sport and pene koplo, nui ho kiputa. Alangli ta dolo, laso nangcherapponbomlo, lasi nelitum sonsi klemponbomlo lapen ako. Lasi ilitum ajutang pavir nangne pu ajat lasi neli mathadam he. Lasi chepaduklo, neli chochelo, la nelitum dak amaiphu dolo, lapen te dak cherap atum dolo. Lason cherap chiri si nelitum pu laso aru. Aron barim pulote lalo, aphrang ke aron barim pu kave Karbi pusi kedo. Karbi pulote la choarkli chophiju, lapen Rongker rong-o pen chenglok kadokave ilitum thengpi arnam thengso arnam kadokave choarkli si itum ke choarkli chophiju aso Karbi pusi pulo. La non ningkan 50 60 pen aphi si la non ke kaprek kaprek atum pu nangchingvuidun pen mesi non abang itum aphan aron kimi aron keman lason keplak ta doma pusi ne matha. Lasi ho ako pen abang ke ilitum la choarkli chophiju atum si ilitum Karbi akhei pu kechipu ma pusi ako ne ta nening matha. Hala abang Kaprek kaprek non itum Karbi atum name kaprek kaprek adhorom kirim atum la pine kahijim puta kali, kelang selet puta kali. Tame laso abangke lasi itum ning matha abangke kachinidun ateng pulote lalitum aron barim. Non abangke itum an Honghari aron barim pu thak, kethak ason nangnaklo. Lasi ho la Karbi binong pulote ho la chokri chopi atumsi itum adhorom pusi netum dak ne matha.